Kardom, non marli kadokave aphanta. Neli S Yang Vlogs ahin pen. Anpar abangke pini neli chepethiklo je, along kaprek longni anbak neli kedamji aphan chepethiklo he. Lasi labangso along nanglitum nanglangdun tha, neli nanglitum kadokave aphan nangkepaklangji ning hang abangke lalo. Ilitum Karbi, ilitum Karbi angbong seta abang kelok pu do mati di. Abang kelok mane areng kelok le he. Areng kelok seta abang akhei amonit kali, itum Karbi hijan angbong amonit. Lasi arta ke-ong-o lapuson ta kalilang. Si neli nanglitum aphan nangkepaklang ponji aphan neli ning hanglo. Lasi nanglangdun don marli. Anpar abangke arong, arong ta arjunang, amen ta arjunang, kodak kodak ma. Lasi mo, apor kaprek ilitum kadokave ta kechini rapetji aphan hedi. Ilitum Karbi angbong ta lapuson do. Prekjak manghumeme di. Lasi lang rapet nang, neli nanglitum kadokave aphan nangpaklang ponpo, non mat ke bar belang. Malomso pensi ako neli bar thupo. Nanglitum kadokave aphan nangpaklang ponpo don marli. To tangte labangso kelang dam le pangcheng philo nang de. Nanghem nan lo ba? Hem ladak. Laso hem men ko pa. Laso hem anu ja. Ko nangmen pu myong de? Men Sarlong. Sarlong. Ke akur ke? Akur Hanse. Sarlong Hanse. Nang non nang arta chechinilo ma, ko-an bak ajuk dopo? 16 running. 16 running lo. Seta 15 abangke complete hedi. Nalo school dun. Tokolangso. Oh, Tokolangso. Ko nang school dun bom? Non ke? Class 4 bela. Class 4. Nang mek nang no kadokave ta okay ma? Mesen ma, arjulong plot, theklong plot ma? Theklong plot. Ino ba, arjulong plot. Ke? Ino ba. Nang no abang ke? Ke nang mek abang ke? Mek ba, arni solang. Arni solang ni. Le di. Nephan chini ma chini? Nang theklong lo ma long ba? Theklong. Theklong lo nang ba. Neke non nangphan nang theklong lok hedi. Netum along ta, netum anat hedi. Nang son ta thak amonit do, nang kan bichet lang ha. Si kachinglit ma, mate haladak pasi dak vangji ma, biale ne. Nang ahok pete Karbi ke di. Karbi binong lo nang rong ke dak ma lo bo. Amen binong nang rong. Borjan. Borjan. Oh, inut aphan abangke already kadokave theklong laplo ke di. Konatsi kedo, konat asor, amen kopu, apo, kadokave hadak kopi koson ma. Neli arjulo, nanglitum kadokave ta nangthekdun longlo, lapen arjudun longlo. Labangke Borjan Tokolangso pulo. Anke Sarlong pu di, Sarlong Hanse. Anke prek-o an di ilitum Karbi angbong, Karbi hijan, Karbi binong, setame abang ke-et, abang kelok, jelo puson ta dopik, setame la-an angbong pen ta akeprek, hala nangprek lang. Setame, isi alon pu nangkoklo, lang meme di, laso neli lang ta, mane langdun-edet an, lapuson akelok. Si langchot kalilang don marli, anpar abangke non dolang. Labangso pen ako arta jumchet. Inut dothulang, laphan ta neli ako nangpaklang ponthupo. Kelang abang nangpajudun non. Ko-an arta ma, lapen amen kopuson ma neli ako halaphan tame ako puthot nangpachinithupo. Don marli tangte. Jongsi labangso a-video pen lapuson nangpaklang apot nanglitum kelang atum ning sam lapen mesen pulo tangte like lapen comment lapen nang subscribe pinon. Anpar abangke lapuson athak hedi ilitum kethek thulong bomji aphan. To tangte hala le lang na. Nangmen pu myong ta? Nemen Sarchephong Terang. Sarchephong Terang. Nang rong men chethan thek ma? Koilamati. Koilamati. Sarkangsam. Sarkangsam Koilamati. Di. Anke nang school dunbom ma dunbom be? Dunbom. Dunbom ma? Anke pining class ko-an lo? Class 3. Class 3. Anke nang koson lo, nang no arjulong plot ma? Nang mek ke? Nang mek ke chechar plot ma chechar plot le? Kachethan na? Chechar plot le. Chechar plot le. Nang mek chechar plot le det di. Ke nang arni so do-un ma do-un-e? Do. Arni so do-un di. Ke nang popo men chini ma? Amen than tha popo men. Ratul Terang. Ha? Ratul Terang. Ratul Terang. Pai pai men ke? Rupni Ronghangpi. Nang mu do ma ave? Do. Amen pulo. Sar Athir Terang. Ha? Sar Athir Terang. Sar Athir Terang. Kenang abangke Sar Chephong Terang. Dei. Anke nang non ko-an lo nang arta ke? 11. 11. 11 running ma, ma 11 complete etlo ma? 11 complete etlo. Complete etlo. Pining nang porikha tok-etlo ma tokte la? Tok-etlo. Kalang ma. Ta, ta. Nang arje mepik dei. Nangchu chingte ma chingte te? Chingte. Chingte ba. Nangchu ta kelok dei. Jo, don marli. Lahelo Sar Chephong Terang alang ke ningkan 11. Dei, kalang bo. 11 years lo dei. Ningkan 11 kechok lo non ke. Anke alang school ta dunbom. Lapen alang hedi, jo prekpik an ilitum angbong pen hedi. Alang ke lokpik an. Arje ta mepik jo. Jo. Lake Sar Chephong Terang dei lake. Anpar abangke ilitum along pen ke hedi, jo, first lo. Neli ta ketheklong cheng pule pu det seta chok. Dei, anke mo nanglitum ta nanglangji, nanghumriji pulo tangte ladak Nilip Koilamati Sar Kangsam Teron arong. Ladak lo nanghumri nangpo, anpar abangke alanglipo, alanglipei amen nanglitum humri nangpo, Ratur Terang lapen Rublin Ronghangpi aphan humrilo tangte labangso jirpo aphan hedi ho longpo. Lapulo jo. Bye bye puno. Bye bye. Bye bye.